hika ramchung ramleng kan cawlcanghnak vialte bia le hla in chim ṭhan dingin hika hmun ah nan fale nan naule nan pale kan rak chuak ṭhan hna i cu hlan ah mipi thazaang Chinlung Media kan miphun dothlennak caah thazaang a pemi nan dihlak cungah kan i lawm i hmailei caan zongah thazaang pek ṭhan le pakhat le pakhat taw i dawmh le pakhat le pakhat i cawisan le pakhat le pakhat lungthin khat dawtnak te he kal ṭhan ko hna usih tiah hika hmun ah a pakhatnak a sawm kan duhmi hna si. Chinlung Media hi CNF CNA nih a ngeihmi pakhat a si i fundraising kan kawlnak si. Cun kan dothennak kan cawlcanghnak vialte hika hin chim phuannak a si. Cucaah a biapi ngaingai tiah kan ruah. Mah hihi um hlah sehlaw cu mipi nih zeidah nan tuah, zeidah nan cawlcangh lo ti khi nan chim lengmang hnga. Sihmanhsehlaw hi Chinlung Media in zan chiar te update kan tuahmi, zeizong vialte kan tuahmi hi kan dothlennak an cawlcanghnak hi chim lengmang a si ko i hihi rak dawi lengmang ve u law tiah hika hmun in zaangfah kan nawl hna i a sawm zong kan sawm fawn hna. Pastor vialte, Doctor PhD vialte, dothlennak ai telmi minung vialte, Chin ai timi vialte cu za ah 90 cu hi platform ah hin bia an chim cang tiah kan ruah. Chim hnga ding vialte le rel hnga ding rel vialte cu an rel dih cang ti zong ah kan ruah fawn. Atu hi dothlennak biatak tein 2021 hnu in atu kum ruk chung kan luh lio ah hin zeitluk in thla kan thazaang a si timi hi tahnak hi um sehlaw tahfung kan tah si si ahcun CNF CNA nih cawlcanghnak vialte hi hmai a kal taktak tiah chim khawh i rel khawh tah khawh a si hnga tiah ka ruahmi a si. Mipi nih bia-elnak um ṭhan lai dingmi cu zei bantuk in thla tahfung tiah khan nan chim lengmang lai. Asihmanhsehlaw a lamkip in kan zoh tikah cun hmai kan kal ngaingai ti hi chim khawh a si. Kan pawngkam ṭayinta vialte zong nih a kan zoh ah siseh, nichuah nitlak chakthlang a kan zoh ah siseh, atu kan umnak ramram lianpi zong nih an cuanh ve ah siseh, hmai nan kal bak ti kha cu an chimmi si. Kan rak i thok lio ah khan thoknak cu a kum nan dawi si cun a sau men lai. Batak in mipi nih thazaang, mipi dothlennak ai thoknak cu ṭuan ṭuan lawng bak an si. Cucaah cun kum nga le cheu kan kal chung han zeitluk tla hma a kal timi cu chim khawh lo a si. Pakhat te number han chim usulaw a tam hrilmal lai. Cucaah cun mipi kan cawlcanghnak he a hlawk ko. Dothlennak timi cu chawva in kan tuak si ahcun tah khawh ding si lo. Chaw thisen in ṭuanmi rian a si i mi zapi nih hmaihngal tuk in zalong tuk in bia kan chimmi nih hin hrawhnak lam a kalpi tawn ti hi chim kan duh peng. CNF upa vialte, EO vialte kan ti lai cu hi hna hi zei ruang ah dah an muihmai online in nan hmuh hna lo ti si si ahcun zei bia paoh hi kan thuh deuh paoh ah hin vei teinak hmai kan kal ti khi an duhmi si. Pakhat pa cu bia chim tuk si si ahcun bia chim anih cu zeihmanh a si lai lo ti khi a si. Minung hi kan komh tuk zong ahcun thil hi a tlamtling tawn lo. Cucaah cun kan pu le ram pakhat hruaitu an si ruang khin dai tein ummi khi a si i a chung in zeitluk dah rampi ah an cawlcangh i zeitluk dah an kal timi cu hohmanh a thei kho lo. Anmah lawng an theihmi si. Cucaah cun tuchun tiang kan kalnak ah hin chiatnak le an kalpi lo i hmai kan nawr ko ti kha van chim lengmang kan duhmi si. Atu dothlennak kong ah kannih cu thiang tein kal u si law ti kha kan duhmi si. Vawleicung thil vialte zoh ah hin chiatnak le ṭhatnak kha vawleicung a kal ṭi peng. Cucu chiatnak hi sau a kal kho bal lo. Cucaah tinhmi cu dothlennak a thianghlim tein a si khawh chungin za ah za cu a thiang kho lai lo nain a si khawh tawk te he cu dothlennak a thiang selaw ti kha saduhthah i biahrenmi kha si. Cucaah cun ITC zongah Chin ai timi paoh Khrihfabu siseh, khua siseh, community siseh, pumpak in mipi dothlennak a si ahcun a ṭha hrimhrim ko lai, teinak zong kan phan ko lai ti kha zumh a si caah atu tiang mipi bochan bak in kal si ko. Sipuazi tuahnak um lo, bingcinnak um lo, cuwe khai um lo. Mipi kha kha ṭangṭi hna usih aw, ṭuanṭi hna usih aw ti kha ni chiar te, zan chiar te, ca in bawlphen in ka in hmurka in kan sawm lengmang na na si ti kha van chim kan duhmi si. Tuzan ah hin tlawmpal te American pumpi hi Chinmi umnak hi kan zoh tikah state 50 chungah hin Khrihfabu za le zeimaw ke cheh i cucun an ṭhu dir hna. Cu chungah kan dothlennak hi kan a tel bak a hau ko tiah kan sawm hna i kan chawnh hna i cuticun kan tlawn kan kai hna i atu tiang ah hin Khrihfabu min Khrihfabu 50 nih hin ai ti si zong kan a tel awk si ko tiah a thiangmi kan ralkap i awk caah a thiang ko tiah minung Khrihfabu 50 nih hin atu tiang an tel mi kan hmuh tikah kan a lawm hringhran ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. A tlai deuh ah an min tete in ka va chim ṭhan khawh ka van zuam te lai. Khua hi khua 20 le khua thum nih an pek i a tlawm hringhran rih. Cucaah cun atu zong khua zong he tiah nan cawlcang ti kan theih he tiah Khrihfabu siseh khuan siseh pengtlang he ti nan cawlcang ni kan hmuh tikah hin a tuan le tlai si ko lai. Cu cungah cun van zuam le chin lengmang ko ti kha van sawm ta i lunglawmhnak van peh ta ka duhmi si. Cucun atu Chinlung Media tlang aunak hin number 590 nih lungthawhnak he a pemi ai nolhmi zong nan um, a pe tharmi zong nan um, group in pemi zong nan um. Kha vialte min kan lak ah 590 he phan cang. Min kan ṭheh rih lomi zong khi 50 rak cu um lai ti hi kan zumhmi si. Cucaah cun kan ṭha hringhran ko ti zong kha van chim kan duh ṭhan. Khrihfabu hi kan ralkap hna khi zum lo tu zong an um, zum tu zong an um. Kawl he Lai he an a cawh tikah a min ah UCCF timi auh si i Khrihfabu vialte 1% in hal a si. Cu ahcun atu vialte ah nubu zong an tel, mino zong an tel, Khrihfabu zong an tel i hi kan pu nih Pu Nen na Sakhong zong nih tling deuh zong a chim te lai. Khrihfabu 32 nih tuchun tiang hin nan pekmi kan hmuh tikah kan lawm ti kha van chim ṭhan kan duh ko. Atu zong hi Arkansas Chin Baptist Church zahan ni bak ah dirhmi tu hi phaisa thong sarih zusi siap ca a rak kan kuat i a rak zuang cuahmah timi zong kha tuzan ah lunglawmhnak update zong van chim ṭhan ka duhmi si. Kan dothlennak, kan raltuknak kan zoh tikah hin mipi nih chiatnak in a ngaimi zong nan um lai, ṭhatnak zong ngaimi zong nan um ve lai. Kanmah ṭha tein kan ram kanmah te i humhim khawhnak le i kilven khawhnak dingah tiah cawlcangh a si i cu chungah cun drone kan ti lengmang mi, vanṭek kan ti lengmang mi kha ai ti si zongah tiah American ummi nih vai local rianṭuantu vialte nih khua khat ah pakhat cio chuah kho ding in tu hi cawlcangh a si i state pasarih nih thazaang nan van pek cang i kan i lawm. Drone cu heh tiah kan ralpa hmai ah heh tiah an thlak i cu ahcun kan ralkap nih an luh hnawh nai khakha teinak si. Cucu Kawl ralkap zong nih patak te a hmanmi si. A luancia kan zoh si China in tampi a van phurh i he tiah tuk i a lak ṭhan ti bantuk khi si. Cucaah cun drone hi lo hin cun atu diang ah hin cun a si kho bak lo. Cucaah cun a pe chantu nan dihlak cung kan lawm i a ra laimi caan zongah van a zuam ṭhan ko rih hna u si ti kha van chim ta ka duhmi si. Joliet a van sau pah cang i kha vial khan siseh law a peh ṭhantu ka zuam te lai. Hai lawm. Siseh, daih cing tein kan pu van kan pek i kan i lawm tuk. Si CNF rianṭuannak khatluk khan a ṭhawng. Pathian nih thimmi CNF si ti kha kan pale zong nih tampi an chim tawn i rianṭuannak zeitluk in dah chunglei in rian rak ṭuan peng timi kha mipi zong nih nan van fiang chinchin lai ti zumhnak kan ngei. Cun Chinlung Media i phaisa thawh pengmi kha minung 590 hrawng si ti kha si i tuzan zongah kha minung 590 chung i ai tel rih lomi kan rak um si ah khan cun tuzan zong ah hin van i tel cio hna usih law Chinlung Media cu kan Chinram dohthlennak ah CNF nih a ngeihmi media si bantukin miphun ca hriamtlai phu pakhat nih a ngeihmi media ah phaisa kan thawh i kan min ai tel ve timi hrimhrim kha sunglawi taktakmi miphun tuanbia ṭialnak kan i telnak si caah ai tel rih lomi zong nih tuzan thawk hin min van langhter le miphun ca van i tel ve cio kha van i zuam ko hna usih tiah kan van in sawm ve ṭhan hna i tu cu kan kan pute sinah caan kan van pek lai i Amah nih UCCF kong a si ah maw, kan dothlennak kong a si ah amah a lung ummi tete hmaisa van chim hmaisa dingin upatnak Pu De sinah ca kan van pek colh ko lai. Atu zanlei Asia lei cu zingka ah Thinlung Media a rak kan ṭhutpimi kan miphun hawi le vialte nan cungah kan i lawm. Cun kanmah team chung lila ah Hayana si zong, Pu John Lian si zong, Cin Cin si zong, tuzan hi Chin Chin belte a rak tel kho lo. Nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim kan duh. Cun hi bantuk vialte a kan tawlrelpitu Chinlung Media kan miphun zeitluk in ral kan tei i zeidah kan lawh cang timi indicator ti a fum a sumtanak a lang biknak cu atu i Chinlung media hin a lang temperature tahnak mu thermometer ti ko seh bantukin kan miphun nih nan kan hmuh khawhnak hi Chinlung media si. Mah vialte ah ṭuanvo kan lak piaktu Pu Duh Pu Duh Cung sinah kan i lawm timi zong kha chim loin um khawh si lo. I chim ding a tam tuk tuzan hi. I kanmah pahnih theng te Chinlung media i ṭuanvo ngeitu lawng te kan vun ṭhut i tuzan hi a sullam um. Midang kan sawm hna lo. I Chinlung media cu nan theih bantuk in CNF nih tuahmi si. CNF tuahmi si tikah duhpo in freelance journalist pawl nih duhpo in tuahmi khi si lo. I kan policy he phung he hram he kalmi kan si tikah hi CNF kan policy vialte a langnak a hmaanmi chimnak a si caah hin atu lio ah kan miphun chungah hin media tam tuk i hihi mipi nih hin zei bantuk media hi kan zoh lai. Chun nitlak Facebook kan tong i zoh ding lawng te li le li he a hmaanmi he hmaan lomi he si. Hi bantuk han zei ah dah a caan na pek lai i a hmaan lomi a caan pek loin a hmaanmi ah kan miphun pawl caan rak pe u timi khi kan in sawm duhmi hna a si. I sibawi pawl nih khin America ah hin ei awk tam tuk i sibawi ṭha nih cun a fa caah zei rawl hi dah a ṭha lai i a tam tuk ei ahcun a ṭha lai ma, hi rawl ei ahcun ka fa hi mah hin tlawmpal a kal lai, kum hnih ahcun zawtnak ngei lai ma ti bantuk ṭha te an tuak i sibawi nih hin rawl ei ding hi ṭha tein a kan tuak piak. Rawl a tam tuk tikah a bikin ngakchia caah cu bantuk cun atu lio hi rawl ei ding, news ngaih ding, zoh ding, Facebook zoh ding a tam tuk. Mah ah khan khi zawtnak a ummi rawl news a tam tuk. Kha vialte kha a hmaanmi, a ṭhami kan hmuh khawhnak ding ahcun Chinlung media hi kan miphun vialte nih rak ngai u law khi policy he principle he kalmi kan si. I popular sasawh in kal duh u law khi duh pawi bia chim a popular minung khi kan sawm hna lai khi atu nakin atu zan hi atu kan zoh mi zan hi le 50 nan si khi zan hi le 40 50 hrawng nan si i a thong zong kan si ko lai. Asinain kha kha principle um lo. America ah hin lampong ah hin newspaper tampi um i silo le silo khen tial i kha pawl i a rummi zong khan tampi. Asinain kha bantuk phun in dignity um lomi a rummi pawl minung kha ahohmanh nih a thin an ci hna lo. Mah newspaper a relmi zong kha thin an ci hna lo. Cu ve bantukin Chinlung Media zong hi zong hi principal nih a kalmi khi Wall Street Journal, Washington Post bantukin ṭha tein kan miphun thil sining ṭha tein theih nan duh si ahcun mah hi kan zoh u timi kha Chinlung Media kong. Cun kan sawmmi hna hi a sawmtu hi mah ka hin a ṭhumi hi kanmah panga hi kan si ko. Kan hawile cheukhat an i tel chih. A bik in cu kanmah hi kan si. Kan sawm hna tikah mi sawsawh kan sawm hna lo. Zum awk a tlakmi a chim ah saṭal ṭho in bia chim lai lo khi capo sawsawh in a veimi si lai lo. Miphun a daw taktakmi si lai. A chimmi ah reliable a ummi si lai. Zum awk tlak minung lawng te kan sawm hna i kan chim kan sawmmi minung hna zong zum awk tlakmi ṭha tein screening kan tuahmi hna an si caah hin ah Chinlung media rak zoh u timi kha ah an atu chin cu kanmah Chinmi chungah hin CC Chinland Council CNF le CB Chin Brotherhood ICNCC ti phun in a dang in kan kal lio si. Hi ah hin kanmah thangchiat ding nak hin lih le hrokhrawl in zeihmanh tuah lo in propaganda ti si mu an tial mi um. Khaba nai te hna example pakhat tahchunhnak pakhat pek ka dum cu Kawl Ce mung tading sa khi ima ah khan Joshua Vang teinak a hmuhnak Joshua Vang cu kan miphun vialte nih kan lawmhpi mi kan fapa ma kha an lar ma cun CNF le Kawl ralkap an i chawn i Hakha zeitin hmanh kan tu lai lo an ti. Mah ca cu lelan suainak te hna um an ti. Khakha biatak tein a rak chuak cu. Kha bantuk kha a si kho hnga lo ding Kawl newspaper pakhat ah Kawl Chin issue lawng te vun tar hi ti bantuk kha a si kho hnga lo ding khi common sense sim khin zum lo ding khi si. Asinain a zum tawk khi an rak um ve tikah CNF a thangchia seh, CC a thangchia seh tiin kha bantuk phun khan a tuahtu kha an um. I ma ca cun kha bantuk phun a tuahtu lak ah khan kan i tel caah khan khi kha bantuk bia sasaw le news popo an tial cangka khan zum colh loin a si kho lomi maw si a si khomi maw si timi kha ṭha tein tuaktan u law ma cun a si khawh ahcun kanmah sinah hin thawngpang kan hal lengmang u timi kha vun chim kan in duh hna. Lih le hrokhrawl cun ta chim ri ka duhmi cu kha bantuk li le hrokhrawl phun in propaganda ti si. Propaganda cu a hmanmi zong a hman lomi zong ṭawm hi miphun khi a a tuah tawnmi bu pawl ngaingai si tama pawl khan rak um. Tahchunhnak ah a voi hnih rak ral ahcun Nazi Germany Hitler le a phuai pawl khi khi bantuk an rak thiam ngai. Asinain kha bantuk in a tuahmi pawl kha a sau an hmun bal lo. Ma cun kha bantuk kha thluachuah zong an hmu lo. Khrihfa kan si. Ma cun kha bantuk phun kha mipi nih an vun thei hna tikah nan thiam ma ti cun CNF kan thiam tuk. Atu kanmah cachin cu khi bantuk hi an mah an tuahmi nak khan tuah deuh usulaw tam deuh hmanh kan tuah khawh lai. Asinain kha bantuk kha kan tuah lo. Zeicah cun Pathian duh lomi si. Cun kan principle si lo. A hmaan lo i thil mipi sin i thawng va thanh kha. Mah cu kan thanhmi thil paoh hi a hmaanmi, a dikmi, reliable a si timi kha vun chim kan duh. Cun tuzan kan ṭhutmi ah khan atu UCCF kong na kan hal tikah kan miphun thazaang hi hlan ahcun zeihmanh kan rak si taktak lo. A bikin a dang ah si loin sipuazi lei mu phaisa tangka lei ah dothlennak a tuah kho ding dirhmun kan rak si lo. Asinain atu ahcun America i a ummi Chin miphun chung i kum khat i kan income lawng hi an tuak tikah ṭha tein roughly in 1 billion 1 billion pakhat cu million thong khat khi 1 billion si million thong khat si US dollar in i atu i kan pekmi dothlennak ah kan pekmi hi a zapi dei tu ahcun pahra hmanh tling lo i thong khat chungah sephu ṭaphu cu chim hlah khi a tlawm taktak 1% cu chim hlah khi a tlawm taktak a tlawm pacik te lawng khi kan pek rih. I ma ca cun atu dothlennak kan tuah tikah hin Pu Duh Cung le keimah le Pu Tial Hmung te pawl Chinland Club i kan hawi le vialte i fundraise kan tuah pi duhmi hi kan ṭha chin lengmang. Kan ṭha chin lengmang. Atu UCCF zong kha kum da kum khat hnu kum khat kan ṭha chin i hlan ah cu thong som thum te kan i thok ko cu kum khat kan hmumi khi atu cu ting thum ting li leng a phan cang UCCF lawng in mu. Atu ah Khrihfabu mah hmanh cu kanmah Laitlai kanmah Hakha holh a hmangmi deuh lawng khi kan si rih. I Tidim Falam lei kha tampi anmah le rang cu an va kal rihmi khi si. Cun biatak tein atu i dothlennak caah hin kum khat ah rianṭuantu pakhat nih thong khat cu tho u selaw kan chim tawn bantukin million 20 hmuh ding kan si. Million 20 ṭha tein kan hmuh si ahcun khi uh, ram pakhat i ralkap budget zat khi si ko. I kan kha kha zeicahdah ka chim lengmang ti cun kan ṭuan deuh poah ah tam deuh hmuh ding a um ko timi kha a a donghnak Pudu he kan va tlawnnak Arkansas State hlan ah cun tlawn hmanh khi kan rak tlawng bal lo. Arkansas kan ti a tial khi cu sas ti si aw chuak hi America nih an chuah cu Arkansas khi Bill Clinton state khi si. Mah khan kan Chin miphun hi khua paruk an um. Khua pali ah Khrihfabu an dir cang. Leader Rock cu fellowship in si mu. Chinland Club ṭha te kan va dir. Kan va kal tikah an khuasak an tun tuk ning hi kanmah Chin miphun zong khan lo lo. An rum tuk ning khi ki million motor thong 80 thong 90 na hi voi khat cawk ah khin pahnih hna an cawk i cash dong in an pek an ba lo. Cun caw caw za thum zuami hna an um. Ar inn 22 ngeimi hna khan um. I cu pawl cu kan va kal i dothlennak kong kan va chim hna tikah kanmah chim an hau lo. Anmah tu nih zeitin kan in bawmh hna lai timi khi anmah khan in an rak khan cang. Kan va kal i Chinland Club kha a dang ahcun kan tuah lai kan ti hmanh ah khin kan i rauh ngai tawn. Annih cu pulpit in an pastor pa nih Reverend Dr. Lian Hram nih nangmah nangmah na ṭuan lai ti a sawh hna i cucu an ṭuan ko. Cucu cungnung pa kan ti a inn a khan cu khi a tam tuk ning cu inn ah cu kan lut i rawl a kan pek i anmah nih khin plan an rak ngei dih cang kan miphun mirum pawl nih khin. I ka chim duhmi cu kha bantuk phun in kan miphun chung i dana ing a kawl nih an ti phaisa tangka a cha ko mi khi hi tluk hlan ci kan tuahnak ah hin zeitik hmanh ah phaisa nih kan chambau ding khi si lo. Kanmah kan ṭuan deuh le ṭuan deuh lo lawng khi si. I atu ah ramleng i kan thazaang le kan mipi thazaang cun America ram i university kaimi kan fale pawl cun kan mipi vialte nih zeitluk in dah hi dothlennak ah thazaang kan chuah timi kha roughly in kan vun langhter mi lawng kha si. Ah zeihmanh ram chung i dothlennak a tuahmi kan ralkap pawl ral atu cuahmah mi kan fale kan naule vialte ramleng ah hin a zungzal in kan i din lo khual kan tlawng peng. Pastor nih thla an in campiak hna. Chinland Club hi khua 66 ah kan um. 66 ah kan um i committee hi local committee pakhat ah hin a tlawm bik panga an um. Indianapolis te hna cu 15 an um. I va tuak law minung hi Chinland Club i upa a ṭuanmi hi minung 550 hrawng kan si. Mah minung 550 nih ṭuanmi volunteer ṭuanmi atu aa kal cuahmah mi CNF si. Atu nai Pu Duh Cung nih chimmi kha ah 123 CBC USA member lawng kha si. Ah CBC timi cu Baptist kan si, ah UPC an um, a dang a lut rih lomi atu Lautu hei ti bantuk mu kan miphun chung kan unau an um. Kha pawl kanmah cawnnak puan aa hrawmmi lawng hmanh hin Khrihfabu 200 dengmang kan si. Kha Khrihfabu 200 chung i dothlennak ah phaisa a tho lomi Khrihfabu pakhat hmanh an um lo. A tlawm le tam belte kha si. A cheukhat cu Emergency National Security Fund kan ti hna i 10% an kan pek. Cu lawng cu si lo, UCCF caah 1% an kan pek chih. Cun a pengtlang CDF ah an thawh ṭhathiam. A khua, a khua hi khuaza leng kan um. I a khua kip in Thantlang peng, Hakha peng chung i khua vialte khi a tho lomi khua pakhat hmanh an um lo. Tukum zong hi an i kholh cuahmah lio si an thawh rih lai. I kha vialte kan miphun vialte nih dothlennak tuahmi dohmi hi Kawl ralkap hi sermi kan Chinram nation building hi awng min lo kan um lai lo. I atu ah thil pakhat chinchap kan duhmi cu hi kan unau CB hmunkhat ah kan ṭuanṭi rih lo. Kan ral ding hi kan ti hna lo. Asinain kan khi opponent khatalei i kan ruahnak aa khat lo tu tiang cu. Khi pawl nih khan Falam an vun lak. Khua pakhat an vun lak. Cu cangka khin upa pipi thachia phun in kan i la cu. kum 30 le kum ruk chung i fek tein kan dirh cangmi CNF atu Chinland Club 66 ah a um cangmi CNF minung 550 nih kan tuahmi CNF million in Khrihfabu nih an ṭanpimi thlacamnak vialte kha a chung i a chah ning kha zeihmanh a ta kho lo. Hi kan unau CB pawl tham cu atu an i thok ka long lo si cu. Khoi ka dah pi in an ṭuan an ṭuannak tu le vei taktak zong hi khi a pik pak te khi si. Asinain kha ka ral an va teimi kha cu kan lawmhpi hna. Asinain an teimi ral le kan teimi ral zong a lo lo. Mah ta cun kanmah kha mawchiat phun CNF cu eh a ṭhang kho lomi vok eh ti bantuk khi CDF man in thazaang pe usila kan ṭhawng deuh man lai ti bantuk kha bantuk kha upa bia si lo. Hi kan hnu i kan thantar i vakok vakok kan i tarmi hi vakok cu kan hawi le pa sinah a hmaanmi ah kan dir zungzal lai. Kan hawipa a thi deng zongah kan thawh lai, keimah tu ka zuang lai tiin khi a tho ding khi kan si. Cu kan lungput kha kha bantuk cangka i a tlu menmi, a lung a dong menmi kan si lo dingah tuzan hi ṭha te kan i sawm lai i kan ṭha taktak atu tluk hin kan ṭhawng bal lo, atu tluk hin kan ṭha bal lo. Mah cun kan hriamnam kong hi chim kan duh lo. Asinain a tlawmpal te nan thawhmi phaisa hin kan umpi sawsawh lo. Kan umpi sawsawh lo caah zei dah kan tuah ti cun hriam kan cawk. Zei hriam dah kan cawk? A ṭha bikmi hriam kan cawk. Cu hriam cu khoika dah kan hman? Atu Kawl ralkap Kalaymyo in an rak kai. Zariat an ra. Tampi kan thah hna, an rak i chap ṭhan. Kha vialte kai khawh loin kan kham khawhmi hna kha atu i nan kan pekmi phaisa in kan cawkkami kan in chim hna i a si kho taktak lai lo ti nan kan timi kha kan hman caah atu tiang kan kham khawhmi hna si. I ma ca cun Chin miphun u le nau vialte, ramleng i phaisa a thomi vialte, thla kan campi piakmi vialte, nan thawhmi phaisa hi a sasawh si lo. Santlai tein David nih a chai ṭha tein a hman bantukin kan hman nak ko, kan miphun teinak kan hman ko lai. I ma ca cun atu hi kan ṭhawn saling si, kan ṭhat saling si timi hi nan zapi te ah thawngthan kan in duh hna timi kha a hmasa vun chim ka duh e, Pu Host. Ka lawm. Hello, siseh. Keimah lei kam mei a rak mit duak hana zong si ve rua tu hi. Siseh, nau cin tu kha hla fung khat va kan sak piak ta law. Cu kan van i sersiam ve ta lai. Bia zong kan van i hal thluahmah te ko hna lai. A kan thutpi tu zong kha chuahtak lo tein nau cin hla sak sawm ta sih. Hello, hello, ka ra maw? Ra. Oi. Tuzing ka hai ka line a chiang kong ve lo la keimah lei hin nan mui a lang lo nan aw lawng in ka vun thei le. Bawipa hi cun timi ka rak sak lai. Thihnak nih tlai khawh lomi Bawi Jesuh Khrih nih hitihin bia a kan chim. Vawlei nih hin harnak an pek ko hna lai i ṭih hin hlah. Pathian sal ṭha Stephen cu lung an cheh lio ah a cheptu hna ral caah thla a cam i Bawipa hi sual nak vialte hi an cungah khin hla ti buten a thi. Bawipa he kan si ahcun zeizong vialte hna hi ka cung tlung hmanhseh ka tuar ko lai ka ti lo. A teinak cu ka tei nak an si cang. Bawipa he cun zeizong ton khawh an si. Pathian zumtu Job nunnak vun zoh ṭhan ahcun dawtmi fale nih thlanmual an liamtak dih. Fihnung ngai in mah vialte zong a tuar nain Bawipa cu a thang chiat lo. Bawipa he kan si ahcun zeizong vialte hna hi ka cung tlung hmanhseh ka tuar ko lai ka ti lo. A teinak cu ka tei nak an si caah Bawipa he cun zeizong kan khawh an si. Bawipa he cun zeizong kan khawh an si. Ka lawm. Tuk. Zei paoh sia hiti hin an ti pa ko si aw. Thei thiam hram ko hana le kei he kan mei mi ti phuk tia van puak to ne puak to ne kan mei kha lai kharak rok than ne kan thei thiam ko lo ka hin kan bude kha biahalnak lei van kal tau sulaw atu CB le CC dirhmun kha van in hal kan duh. Hi CC le CB hi boruak ṭhat lei panh ngaingai tiah mipi rak ruat tawk zong kan um i kan boruak a ṭhat ti kan i fun ahcun a ṭhawng taktak ding kan si ti kha el awk ṭhalo bak kan si. Le hihi atu in dirhmun zeidah lawh cang timi kha van in hal ta ka duh. Cun pahnihnak ah AA nih Khi Palewa lei khi anmah ram chung an van khumh cang i khayan pakhat bantukin cathanh hna an van chuah cang. Hi kha bantuk kha si tikah hi nih hin Chinmi ahohmanh nih kan ram cu zungkhat te hmanh le mah pakhat te hmanh mi phundang ca i a kal kha sian lo a si cio ko caah khan amah CB lei zong nih hi cun ruah khawh lai khi cu zumh a si lo i kha bantuk statement an van chuahmi Chin mipi van hmuh tikah hriamtlai phu vialte kan lung ai rualnak le kan i funtomnak ah tawhchiat pakhat bantukin a cang kho tiah khan a rak cuanmi khan um ve. Hi kong i nangmah na hmuh ning zong kha van kan chim chih te law kan bu nih van bet ve te lai. Ei lo ka lawm. Ah tuzan hi kan rianṭuannak kong vun ramleng kan rianṭuannak kong deuh hi chim kan duh nain si van tu question rat tikah vun chim kha ṭha ko. CB timi Chin Brotherhood ah hin kan zapi te kan unau lawng te kan mah hi rawl ei ti ti ding ti lawng te si ti kan theih dih ko hna i i aa khat in kan chia hna lo ding kha biapi i khuadang pi an si holh dang pi an si dialect an i khat lo um ti bal lo mi an si an karlak ah kanmah tu kha kan um i i asinain vei ah atu ah hmunkhat te kan ṭuan ti lo ruangah ral bantuk kan chiah nak hnga lo ding kha biapi tuk. CJDC ah khan kan um ti i hmanthlak kan Facebook zongah khan ka post pa tawn i i kan miphun miphun daw taktak mi mino lawng te an si. An cun anmah le anmah ralram ah ral tu ti mi lawng te an si tikah an i daw. Khi very energetic, khi very smart pawl khi an si ti ka ve ngai. E, asinain a lenglei a hrawktu kan um. A cunglei politician kan ti lai maw? Khi mi vaivuan pawl nationalist taktak si lomi pawl nih khin khi localist pawl nih khin kan hrawh ngai hna rua tin ka ruah. I a donghnak ah atu i CB spokesperson Zomang bia chimmi khi ka hmuh tikah kaa lawm ngaite kaa lawm ngaite timi cu an mithmai ah khin minung cu an chimmi lawng khi si loin an mithmai ah khin zei bantuk lungput dah a ngeih timi a siaherhnak maw siaherhnak maw ngei maw asilole khi toidornak maw ngei maw cun star tho in pakhat hna lungfak seh ti phun bia chim timi khi ka tuak tikah khi kan miphun a daw ngai timi khi ka hmuh. Cun mi Paletwa ram cu kan ram bak si ahohmanh nih an kan chut kho lo timi khi fek tein an dirpi timi khi a lang. I mah ca cun a bikin kha pawl nationalist an si ko i kan miphun vialte unau kan si ko timi fek te an i tlei ve ko caah khin atu i a dangdang kan ummi te hna hi cu chikkhat te ah khi kan lonh khawh lai timi khi ka ruat ngai. I mah ca cun atu tuan deuh hrim khan nan ṭih hna an in ti hna nan duh paoh nan ti ve hna lo hei ti bantuk biafak i ti nan thiam ti cu kan thiam khi anmah bantuk i propaganda i an thangchiatnak chim nan thiam ti cu kan thiam tuk. Sinain kha kha kan unau an si caah kha bantuk kha lungsau te um ko si timi kan ti pengmi khi si. A ṭha bikmi cu nihin tiang ah thisen a luang lo kan unau karlak ah mu. Thisen pakhat hmanh luang lo. Thisen a luan hnu khin cun minung hi a karlak ah phisin a har tuk cang. I atu bia bantuk i kalnak sawsawh bantuk i tan hi si tikah i unnak i unnak bantuk hin kan ruai aa dawmi la dawmi i unnak bantuk hin i asinain atu bantuk in anmah a cheukhat CB supporter chungah an biachim pawl hi cu kan miphun damnak caah cun GC ahcun an i sum hau lai. An i sum a hau lai nak pakhat cu miphun an dawt taktak si ahcun tahchunhnak ah Hakha le Falam myo kong te hna chim ding a caan bak khi si lo. Khakha a cheukhat ahcun pastor pawl bak nih online bak in an chim tikah kha bantuk kha an fale caah ro ṭhalo taktak an kan roh tak bantuk khi si. I kha bantuk cu upa vialte bia kan chim tikah kan tuanbia ah unity um hnga lo ding san a tlai hnga lo ding cu chim bak lo ding si. Cun atu i Hualngo ram democracy kan duh federal kan duh kan ti si ahcun federalism cu bottom up si. Bottom up si bottom timi cu a fa bik local government village government khin aa thok. I kha vialte a hram kan bunhnak si ahcun Hualngo ram kan pa le chan ah sarkar kha rak um i Zophei sarkar, Lautu sarkar, Senthang sarkar ti bantuk kha rak um. Hualngo ram zong cu thiam. Asinain Ni Win te nih ana vun ting tikah Myo nei kha Ni Win duh ning in a rak kan tuah ko. Mah ta cun atu ah hi constitution zong a um lo i hlan lio i Myo nih a sining in Ni Win tuah piak ning kan um lai timi kha cu a si bak lomi si. Constitution kha ṭha tein kan tuah cang. Kan zapi te kan miphun unau vialte 1998 in kan tuah i kum 20 kum nga chung. Cuka kha Falam kan pa le vialte Dr. Za Hlei Thang te, Tidim kan pa Dr. Vum Sum, Pu Mang Bur ti bantuk mu, Pu Kip Khul Lian, Pu Nang Lian Thang ti bantuk, cun thlanglei in kan pa le pawl. thlanglei Laitlang kan parlor pawl an zapi tein aumi an rak kan chiah piakmi kha atu update kan tuah peng i federalism kan duh kan ti si ahcun local government Hualngo ram ti bantuk Zophei ram ti bantuk Mara ram ti bantuk kha ṭha tein anmah tein autonomous zalonnak kan pek hna ding si. Kha bantuk kha kanmah chungah ti bantuk in kan ti peng ding kha cu a caan si lo timi kha atu ral kan tei hmasa hau i ral kan tei pa in zei kan tuah ṭhiam lai ti cun kan ral teinak a hmailei kan kalnak omi kan chiami kha kha atu in kan pom cia ding kha a biapi in kanmah le kanmah chungah khi issue khi i ngiarnak i thlainak phun kha an kan tuah lo ding kha cu a biapi ngai timi ka hmuh. Cun AA nih Palewa cu anmah Zakhain ram i khayain pakhat ah kan chiah timi kha kan miphun caah unity nak tu a si hnga maw na timi kha a si khomi si a si lai. Zeicahtiah cun a cheukhat nih khin Palewa hi Zakhain nih kan ram si timi kha uh, Global Organ Network timi ah ṭha tein an ṭial. Tuan deuh zong an rak ṭial. An rak chim bal. I ma ah khan Global Organ Network i an ṭialmi cu a tampi Mirang holh in si tikah uh, tuanbia kan tuanbia hrim ah Zakhain ram rak si an ti. Ka kha hmaan lo. Cun pakhat an chim rihmi cu vei ah example pakhat an lakmi Taluk ram ah uh, Chiang Kai-shek cu Chiang Kai-shek cozah cu Taluk ram kan uk lai an rak ti. Asinain ahodah practical a rak ṭhawng ti cu Mao Zedong. Mao Zedong nih a ṭhawn a tei tikah Chiang Kai-shek cu Taiwan ah a tli i Mao Zedong nih uk ko. I mah ca cun de facto timi cu practical ah a tuah khomi kut ah a um ning si timi khan ti. A sullam cu uh, meithal in kan i cuh lai i aa teimi paoh nih kan i lak lai ti khi si ko. Cucu challenge bak khi si ko. Cun mah kha minung pakhat nih ṭialmi si lo. Global Arkan Network cu zapi a bu in ṭialmi khi si. Scholar pawl a bu in an ṭialmi si. I mah ca cun khakha tuante kan rak chimmi a cheukhat nih an kan zum kho lo. I Ṭhun Myan Nai nih a vun chimmi hrawng i a kan hlenmi hrawng kha an i zumhmi. Asinain atu i mah ti khan fiang tein an vun hmuh tikah cun a si taktak hi ta a ruat hnga ding pawl kha an vun um lai. Practical an vun hmuh tikah mu Kawlca vun si tikah. Mah kan miphun hi ko nih hin kan miphun unity tu a chuahternak si lai timi kha. Cun atu ah kan miphun vialte nih question kan hal hna ding. CB kan hoi le pawl. Uh, Palewa ah AA a luh hnu in khami unau pawl an celh lo. Kawl ralkap nih a tuahmi nakin lo an kal zongah zeitin na ti lai ti an hal hna. Khi khual an tlawn zongah ngah lo. Mah cun naingan ro chin an sakter a sakmi ah khan Zakhaing naingan ro chin an sakter hna. Kha bantuk phun khan a vun tuah hna tikah pawṭa sui hna khi an temtuarnak vialte kha tampi a kan hmuh online ah. A rak tlimi hi an tlawm lo. Statement tampi an chuah. Kha statement an chuah chungah CB kan hoi le nih AA sinah pakhat hmanh an chimnak, pakhat hmanh ca an ṭialnak, tuah hlah an tinak pakhat hmanh kan hmu lo. Zeidah an chim? AA pakhat ralkap a dam lo ruangah a rak thi. Mah a thimi pa kong ahcun AA pakhat a thimi pa kong tu statement kaupi an chuah cu. Khakha hruaitu pakhat nih hruaitu aa timi miphun hruaitu aa timi nih kha bantuk tuah kha cu khi miphun ko zawn an ruat taktak ma timi kha khi an ruat taktak tin kan ti kho hna lo. I kha bantuk kha atu ah tha tein i he an i pehtlaihnak pawl kha rak kan piah hna seh. Sa cho an chomi um cu rak kan piah hna seh. Khi AA Palewa i mipi an hremnak hna operation mu phin mu an tuahnak vialte kan duh lo timi ca rak kan piah hna selaw kha bantuk ah khan kan mipi nih tha tein kan zum kho hna lai timi kha i zeiti si zong ah atu bantuk i kan mipi an tuar tikah kan lungfak ca an vun kan chuan ho tikah hihi zapi vun hmuh si tikah kan miphun vialte caah unity a chuahnak hram pakhat cu si ve lai ti kha a bik in a hrampi cu si lai lo nain bawmtu pakhat si lai ti khin cu ka zumh. E ka lawm e. Hmm. A ṭha tuk. Si. Zei paoh hi Pathian nih khua khan ti si kan nih cu zumtu mi kan si caah khan Pathian nih kan caah ṭha bik in khua khe khan lengmang ti si i hi zong hi Chin mi vialte kan lung ai rual dih i hmunkhat te i ralhrang kan dohnak ah lam pakhat tawhfung pakhat bantuk a cang khomi si ti kha zumh cio si. Hi nih hin lungrualnak kan pe hram selaw ti kha saduhthah cu si i na van hmuh ning te kha ṭha ngai. Kan bu nih mah hi van van chap ve van chap ve na duhmi um maw duh? Ka kha e kong kan i buaipi bak hi mu. Kan i buaipi bak e CB zong cu kan unau hna nih ralhrang tei hmasat pei kan duh cu ti ka si i ralhrang tei duh ruang bak an i sawmmi hna cun si ko e. An i sawm hna tikah kanmah ram lila kan chuh tikah khan a sawmtu lila zong nih hi cun amen kho lai lo i hi vialte hi kan Chinram hriamtlai phu vialte kan i funnak ah a cang ko lai timi cu Pu Den nih van chimmi kha kan Pu Den chimmi kha comment pek pah bantukin nangmah na hmuh ning zong kha van kan share ve tuah law. Kei cu phundang dek a van chim la kan pu te nih khan a van chim ko cang la te. Oh. Asinain van peh ta ka duhmi cu atu ah AA nih Chinram hi kan ram si ti ah chuh ding in timhtuahnak an nei hi ti ko sih. Oh. An ralkap thazaang a ṭhawn caah anmah nih khan lawlaw se khi mah ti khin an cawlcanghpi. Asihmanhsehlaw a donghnak nikhua taktak i ahcun an ram a si lomi cu a donghnak ahcun Chinram ca ṭhiamṭhiam a si la ti kha kei cu ka hmuh khawh ning si. Thil a si lomi kha cu a donghnak nikhua taktak ahcun a si lomi ta si a si si a si lo ko cu a simi cu si ko cu. Atu zumhnak he a van a fiang ngai ti ka ruahmi cu he tiah ka pa ka pa ti a aumi paoh hi pa sin an phan lo pa duhnak a tuah lo vancung ah ah vanram an kai la timi kha khi kan ram a si ko mi cu a donghnak ni khua ahcun e e ta ta si kho bak hrimhrim lai lo ti kha kei cu ka zumh ning si ko. Zeitluk an ṭhawn zongah zeitluk an ti zongah a donghnak ahcun tuanbia nih bia chim te la ti hi kei cu ka hmuh khawh ning si timi te kha van nolh ta ka van si. Cucun atu CNF policy ah Chinram cu Chinram ah army pakhat lawng um seh CNA lawng um seh ti kha policy ah ṭha tein a thlakmi a si i cucaah cun zei ruang dah ka chim duh ti si a donghnak tiang cu amah hi CNA he a hmun ding kha a si. Cucaah cun a dang vialte hi kan thazaang kan thilinh caah a um ve sawhmi kan si caah a dang hi cu duhsah duhsah in a rawk a ral lai i an tlau te ko la ti hi kei cu ka hmuh ning si. Cucu a theimi nih vei bia kha tampi nan ka hal la. Asihmanhsehlaw policy zong a ummi si atu cawlcanghnak zongah CNA cu CNA an si ko cu. Kan ram ah Kawl ralhrang he tlang an rak kai i he ti a rak kai i a khamtu hna cu a dirh-onhtu hna cu CNA an si ko cu. A tang cu an i tel ve ko lai. Sihmanhsehlaw a tlangpi hmai a sattu cu CNA an si ko. A dang pakhat tal kan anmah nih an kham maw? Kha ka innpa aho tal nih thlangchak ah phu tampi an um ko an kham bak lo cu. CNA nih cucun tungtlang a ser hnu lawnglawng a kalmi kan si caah hin CNA cu tha pek awk a si ko ti kha chim ka duhmi si. Atu vialte ah hin kha a min van chim cun ṭha lai lo mu. Kan pawng tuzan hrimhrim ah fundraising kawlmi minung tam tuk tlang an au. Hi vialte hi miphun pakhat sinak ah CNA a fun dih selaw zeitluk dah kan ṭhawn hnga mu timi hi nan chun mang cio sila kan chun mang cio sila tiah ka zumh ko. Mi tam tuk nih hihi a kan chimh. Zia ruangah dah lungfim a cu cang lo maw? Duhsah duhsah te an zor an tlau cuahmah ko cang khi an ti ko. Cucu a hmaanmi si. Cucaah kan dihlak hmun khat te a fun si ti hi kan ti lengmang hme tu chun tiang hi kan a fun kho lo nain kan pawngkam cu duhsah duhsah khan an zor ko khi aw. Cucaah cun kan tha hlum thiam hi kan sawm lengmang ko hna ti kha van chim kan duh ko. Atu ah thinlung fah cio in an cawlcang dih hna. Sihmanhsehlaw dothlennak timi thisen in ṭuanmi cu a fawimi rian si lo cu. CNA kan pu le nih tihin tette an khaanmi voi tam ka theih cang. Tuzaan ei awk kan nei bak ti lo le aw thaizing ei awk kan nei bak ti lo le thla kan cam. CNF hi CNA hi dong cang seh na ti si si ahcun thaizing ei awk hi rak kan pe ti hlah. Dong cang u sih timi kha thla kan cam timi khi kan pu le an chim. Thaizing ah pakhat thinlung in a rak la le ai peh lengmang ti kha kan pu le an chim lengmang mi voi tam ka theih. Cucaah atu vialte kan kalnak vialte i an cawlcanghnak vialte ka zoh ah hin atu hi ṭhawng ngai in kan kal i lohma a sawt cuahmah in kan kal ko ti hi hmuh khawh a si. Kan nau le vialte kan hawi le vialte an ṭhawng ko sihmanhsehlaw a donghnak tiang cu an kal lo hrimhrim ti cu kei cu ka zumhmi si. Cucaah cun a zeiti si zongah hmunkhat ah fun lengmang kan hau ko. Thantlang le Hakha hna kan i daw ko cu. Kan i daw ko nain he tiah a dang in fundraising kan kawl tikah kan kawlmi kha a ṭha ko. Kan phaisak ai sar viar tikah ṭhawn hnga ding tluk in kan ṭhawn lonak khi a si. Kan pa le pastor vialte nih a zeiti si zong ah tiah heh tiah tha an van chuah a luan cia kum ah zeitluk in phaisa a chuah mu. Kha vialte kha hmunkhat ah van a fun zeitluk in kan si hnga. Atu cu bu khat le bu khat kan nang maw kei maw kan tinak ah kanmah le kanmah hi Kan i entai tikah pakhat le pakhat hi an lo cuahmah lai i CNA hi donghnak cu a hmun ding si ko caah hin thazaang chuah ṭhan ko hna usih tiah hika hmun hin kan sawm hna. Mipi nih kan thaba, thawhbur kan thaba nan ti, nan ti. Fiang tein na kutdong van khiak law zeizat dah dothlennak caah thisen in ṭuanmi caah na pek timi kha na kutdong van khiak nangmah le nangmah kha tuzan ah bia rak hal law tiah hin hika hmun in kan sawm hna. Ka pe bak a timi paoh hi nan kutdok rak khiak u law tuzan ah rak a check ve tuah u tiah hika hmun hin kan sawm hna i remind kan tuah hna. 2025 zong hi ITC zong ah kan ram cu doh hei kan thlen fam cu. Zeiti si zong ah 2025 cu rianṭuan mi paoh dollar thongkhat in i tho seh law kan thawh si si ahcun 70,000 million a chuak ding si. Zeitluk ta ṭhawn hnga mu? Cucu atu tiang ah hin a kal kho bak deuh lo. A tlang in kan chimh hna, a khua in kan chimh hna, a Khrihfabu in kan chimh hna. Ka lungchuak ngai tuk tawnmi cu fakpi chim zong an duh lo, nemte chin zong an duh lo. Zeitindah si ne lai Bawipa? Thangṭhatnak ah hla kan herh ko timi kha a thil ka lung chuak tawn. Cucaah cun hihi nangmah ca bik zong si lo, keimah ca bik si lo. A luan ciami ah Kawl ralhrang nih a rak kan tuahto ning kha nan mitthlam ah van cuang van cuanter u law cawl lo nan um kho hrimhrim la lo tiah hika hmun in van chim ṭhan i ti kha ka van duhmi si. Atu hi nan khua ah nan pek zongah nan khua nan pek ko lai. Rian lim ah hika Chinlung Media kan pek ko seh nan ti zongah nan min cazin kha kan chiah lai i nan khua nan thawhmi he khan an pek tikah kan fonh ṭhiamṭhiam lai i nan min cazin a tlau lai lo i hika hmun zongah pek khawh ṭhiamṭhiam si timi kha van chim ka duhmi si. Khua tampi nan pek cang a sihmanhsehlaw hika ah rian lim in hmun kap in jail in van kuat khawh zong si timi zong kha van chim ṭhan lengmang kan duhmi si. Fundraising kawlnak hi ai ṭhen tuk i cucaah cun hmailei ah hmunkhat i kan kal khawhnak dingah hruaitu dihlak hmunkhat ah thinlung khat in i zuam ṭhan hna usih ti ka hin van nolh ṭhan le van sawm lengmang kan duh ko hna. Ahodah a fel bik, ahodah a ṭha bik timi cu a um lai lo. Sihmanhsehlaw a hmun dingmi CNA ca hin heh tiah thazaang chuah hna usih. CNA nih a hrinmi CNF nih CNA nih a hrinmi cu Chinland Council a hrin i Chinland Council nih he tiah a ti khawh tawh he a ti i khua khat hnu khua khat in heh tiah cawlcangh ai thok i fimnak zongah zeizong lam le sul zongah duhsah duhsah tein a kal dingmi a si ko caah hin kan dihlak in a hmun dingmi ah hin thazaang chuah hna usih law cucu tuanbia zong a cang te la tiah zumhnak ka nei. Atu ah kan pawngkam mi vialte nan thawh la nan pek la hmaan la sihmanhsehlaw khikhi record ah um taktak te hnga maw ti zong hi ruah ngai awk a um. Cucaah cun hika a ummi cu atu tiang ah cun 2010 in tu tiang hi record ṭha tein kan chiah dih ko i hmailei zongah dong loin record nih hin ai chia peng lai i record tuanbia in bia a chim te lai caah hin kan dihlak i zuam ṭhan ko hna usih. Hei tikah hmun hin sawm ṭhan kan duhmi ko hna si. Tampi ka lawm e John Lian nai man dek maw? Se se Keimah le cu nan lang dih ko he. Mah le belte ka lang kho ti lo e. Ka thei thiam ko lo kan kan singer te pahnih he host van khin ti zong an ni singer deuh si ca khan hmai kha si lo e hitin caan van tlai ko ning mu. Se cu kan pudu kha van kan van in hal lo lo ning ka hin comment pakhat ra e biapi pa tiah ka ruah caah Vaurong i phaisa thawhmi khi CNF ca za za lut maw ti khan van in hal i khakha tawinak ten van leh awk ṭha dek maw? Na aw na mute. Bia chim paoh ah hin a hmaanmi chim paoh ah hin mi nih huat si. A hmaan huaha lo mi chim paoh ah hin mi nih a cu tuk ba chim thiam cu a ti lengmang khi si. Cucaah cun kei cu Ka chim khawh bak khan mi nih ca zong a rak ka kuat te ko lai. Za ah za cu a kal lai cu ka zum lo. Mah khan a fiang ngai ko Oh. la tiah tiah zumhnak ka nei. A ruang cu zei ruang an tette na nei maw ti ka hal hna seh law. Vei tette kha cu tampi chim awk um hnga le ti. Chim lo awk zong um ṭhiamṭhiam hnga. Sihmanhsehlaw za ah za cu a luh lai ka zum lo timi kha a tawinak in kai lawm. Oh. Selo zei siah mipi hna zong nam hmai kan in khap ruam hna lo tuzan hi kan mei mi te te hin line tu cu kan van join ko i ko zong ai theih ko caah khan ti cam van tlai pah ko ning lo te zei kan ti te hnga A poi lo cu ka thei na thiam aw hram thei ko ko i a ah ṭha ngai ko hi. Siseh law kan pute lei van kal selaw atuan deuh kan i halmi bantuk te khan ti Paliwa kong kan van theih khan aho paoh kan lau cio i a hlan tein ralhrang tei hmasat hi kan duhmi si bungzan tu khakha pakhatnak biapi ko caah AA te hna hi sawm hi a palh lo tiah kanmah Hakha Thantlang zong minung tampi in rak chim cu mu online zong rak au cio le mi zeimaw nih cun ah hihi cu kan ram chuah kan timmi an si tiah chim tawk kha rak um si i debate phun khan online zong a comment ah khan i el cio kha si i atu a taktak bakin Palewa Khazain ti bantuk khan statement an van chuah cang tikah ho po kha hi pei Kawl nih a yong thuat de ti si i an zia taktak kha a van lang cang le kan ni caah le kan ram a kan lak piak i kan ngaihchia bak cun ral ngan ralhrang bak kan do lio si fawn tikah hin hi zawn ah hin ralhrang kan domi kan tei hlan ah cun hi AA nih Palewa a kan lak piak mi cu dai tein um rih ko usih ralhrang hi kan tei hnu ah phisin te ding a si tiah maw na hmuh ning a si maw asiloah kan ram cu atu te hin kan buaipi colh awk a si ko tin dah CNF lei thinlung zong in mu nangmah pumpak cuanh ning zong kha zawn te kha kan ruah ta ding ka van sawm duh ta. Um, i i kong le Palewa kong na ka hal cu hi cu kan ram cu kanmah ta a si ding si i a donghnak tiang kanmah ta si ding ah atu tiang dothlennak kan pek i nunnak zong kan pekmi si. Kha kha cu zeihmanh question um lo. i a dong tiang a dong tiang kan ram kan ram si hlan tiang atu zong cu si rih ko asinain kan ram si tiin paisai mu a rak cu i a rak khi anmah ram ser timmi popo an um chung ka cu aho ho si zongah kan doh hna ding ka si. I atu cu challenge an kan tuah kan ti i ni challenge an kan tuah timi ka cu openly in challenge an kan tuah. Bia i vel ding zong khi um lo i vei ding zong khi um lo kan ram an ti cu si ko. I kan zapi tein nusal pasal kan duh lai ma duh lai lo timi lawng ka si. Kan Pu Zing Cung nih Washington DC ah tampi chim cang. Hi kha kha CNF kan policy si ko. Asinain a caan belte cu kan i chim lai i an kal lo si ah kan cun ki kan hriamnam hriamnam i kan i phisin hau te ko lai. Mah kha cu vawlei cung phung si. Vawlei cung ah atu i Israel le Iran zong hi dongnak ah an i ti khawh lo tikah cun hriamnam i an i phisin. Israel le Hamas zong Ukraine le Russia zong hriamnam ngei hna la cu Ukraine ka Russia kut ah um cang lai cu sal ah tang cang lai cu. Sinan tutan a tang lo. I mah ca cun a hmasa bik ah a ṭha bikmi cu diplomacy cabuai cungah ṭha te i chim kha cu first step cu a si ding si. Ṭha te i chim ta ding kha a di ri lo kan i kap ri lo i ṭha tein i chim ta ding kha si. Cun hi kan tuahnak ah hin AA kong na hal tikah a biapi ngaimi cu kanmah chung unity hi biapi ngai. Facebook zongah ka voikhat ka vun tar bar i Abraham Lincoln kha team of rival khi rival a rak simi phu hnih kha America Civil War ah Tawngpai Confederate pawl le khi chaklei Union pawl an vun i kap i a donghnak ah rian an vun ṭuan ṭhan tikah zeitluk in dah anmah le anmah an experience te kha an vun hman ṭi tikah khi an ṭhawn timi pawl kha tei zong an i rial ma cun anmah le anmah kha tei an duh lo an i respect ṭha i kha si rian a rak tluang tuk. Cu bantuk cu kanmah zong hi atu ah CB ah kan unau pawl tampi an um kanmah CC ah tampi kan um CNF ah tampi kan um ti bantuk kha si i kha bantuk kha ni ni khat khat ah rian kan ṭuan ṭi ṭhan tikah hi kan experience vialte kan phone ni ahcun a ṭhawng taktak mi kan chuak ko lai kan chuak lai timi kha. Cun a ve ah comment pakhat te ah khi ka hmuhmi Falam cu CNDF CNO nih an teimi si lo Kawl pawl an rak kahter hna an teimi hna pe si cu Kawl nih pe an lakpiak ko hna cu ti bantuk kha kha kan unau kanmah miphun an si tikah khi ka ti khan kan i ti ding khi si lem lo. Zeicah cun khakha raltuk timi cu kanmah kut theng in kan va tei lo zongah mi kan sawm i kan tei hna si ahcun mah kha strategies kan thiam si ko strategies an thiam bia si ko ti tu khan khi lawmhpi hna ding khi si. Cun vei zong kha Mindat zong kha midang an i sawm hna an tei hna zongah Mindat Mindat an lak khawh Kawl ralhrang cung an lak khawh mi paoh kha i kha strategies an thiam bia si ti tu khan lawmpi ko hna usalaw law anmah nen ti khawh ṭung lo mi pian ti ter hna cu ti bantuk si loin i kan unau an si caah ni ni khat te ah ṭhu ding kan si caah cun kan chim lengmang bantukin kanmah cu 30 le kum ruk experience ngei cangmi kan si i nu kumkhua zong in sia experience zong sia nu le pa dirhmun i a dir pengmi kan si tikah atu an chimmi pawl khi ṭha te ruah ahcun khi nek nei in an chimmi tam ngai nan hmuh ko lai. Kha bantuk kha nek nei in vun chim ve zong khi lung a chuah cheu zong um ko. Asinain mah kha piahtana phisinnak si lo. Minung kan piahtana kan phisin lai ti cu kan miphun unity kan duh kan ti si ahcun kha bantuk kha kan hoi le khi nih an chim hmanh ah kanmah nih cun chim lo tein hi cu piahtana phisinnak um lo ti zei ah rel piak lo kan um menmi hi a donghnak ahcun kan ral teinak kha si ko. Cun atu ahcun khi anmah nih cun kanmah kan ṭhawng deuh ti zong an ti ko lai, a phunphun zong an chim ko lai. Tuan deuh ka chim bantuk khan kan dirhmun khi aa dang tuk rih cu. Atu CBC USA Khrihfabu 130 nih Chinland Club ram zeizat dah um? Ram 15 um cu. USA lawng hmanh nih khua 66 ah Chinland Club um cu. Minung zeizat dah kan si rianṭuantu lawng hmanh in 550 leng USA kan um cu. CNF caah. Kha vialte in a chah cangmi khi a kal cangmi UNO ah voi zeizat dah bia kan chim, New York ah zeizat dah bia kan chim, cun atu Malaysia voi zeizat dah bia kan chim. Chin miphun tingkhat leng ram lei kan chuahmi hi dah aho nih dah chuahter? CNF nih ṭha tein Geneva ah bia chim, New York ah bia chim, UN ah ca kan ṭial cu. Kha ne nang hnu khan ruangah khan Chin miphun vialte kan ratnak si. CNF a um lio ah khan tu kuam te hna khan nan hmuh ko lai. Nginchan kan ṭhu lo. Kachin pawl kha nginchan an ṭhut lio si tikah Kachin pawl kha kuam ah asylum an sok tikah refugee an sok tikah nan nih cu Kachin state ah ral tho lo an ti an pe hna lo. Kan va chimmi cu an kan pe. Karen nih an miphun ramleng chuak khawhnak ding a tuah ma a tuah bak lo a kham tun kham hna cu. Kan nih cu kan ram sifak i kan miphun vialte ram ṭha rian ṭuan hna seh kan fale siang kai hna seh kan chung le siang phaisa kua khun hau si kan ti atu kan Chin ram i inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha vialte ramleng kan chuah hnu in kan sakmi si kan fale cathiam vialte ramleng kan chuah hnu in ummi si Khrihfabu vialte kha vialte kha aho nih dah tuah CNF nih policy bak si CNF kan policy bak kha implement kan tuah i atu ah hin a dang ah kan awng min lo hmanh ah khi Chin miphun vialte ram ṭha i ma zat kan chuahter mi hna kha CNF kan awng min nak hi kan teinak hi phaisa in tah khawh si lo chim cawk si lo CNF zeitin nan awng min hi vialte kan awng min nan hmu lo maw Cun mah ca cun atu anmah lila a theithiam mi atu akan so kan kalnak ah mirum pawl lila nih hi vialte inn le lo he kan um khawhnak cu nanmah CNF nih kan miphun ca nan rak ṭuan ruangah ko si cun anmah tu kha kanmah nakin a chim an thiam deuh. Kanmah ruangah an ratmi khi mu. I mah ca cun anmah le kanmah kha CB le CC hi tahchun ding tak hmanh khin si rih lo. Kanmah nakin khi vei khi an si rih. Kanmah tu nih khan kan fale an si, kan naule an si. I kan fale kan nau tikah khi ngakchia an si kan tinak si lo. Atu miphun pakhat a hruai kho ding hruaitu lawng te an si. I anmah tu kha kanmah nih lungsau in sizung kun hau si timi kha kan policy si selaw kan principle si selaw ma ah khan mak first step kan tei khua khan atu i Palewa kan ram kha miphun dang kut chungin tha tein kan save khawh lai. I kanmah chungah kan i ṭhen si ahcun kha kan lak khawh hmanh ah kan rau deuh lai timi kha kan zapi tein um chung sim cu kan miphun reng ah hin a chawng khumi cu kan um reng ko cu nan hmuh bantukin miphun dang he tahchun ahcun Karen te hna KNU Mane Plo te hna kha Asia a ṭha bikmi khantat ti bak khan an timi si. Asinain anmah chungah Buddha bata Karen pawl le Khrihfa Karen pawl lungrual lo dingah an karlak ah Kawl a rak luh tikah anmah le anmah ruangah ṭhen ko cu. Atu kanmah chung zongah miphun dang AA a vun luh tikah kanmah le kanmah aa hla bantuk kan um ko cu. Ṭha tein mah kha chim ngam lo ding zong si lo, miphun dang an luh ti zong ti zong AA Sakhain pawl an kan ṭhen ko cu. I ṭhen an kan zuam peng. Sinain mah vialte kha ṭha tein hihi an kan ṭhen awk si lo timi kanmah chungah lungsau tein ralṭha tein khi kan i ti ṭha tein kan i sizung khawh ahcun teinak kan hmu ko lai. Cun anmah Zakhaing hrimhrim hi khatlei ahcun zaangfak cu an si. Zeicah cun 1770 ah khan Zakhaing siangpahrang a rak um cu. Naypyidaw ṭha tein rak ngei Myo U Myo U hlan ah Danya Wuti cun khi vei khi Waitali an chan khi a rak sau tuk cang. Bawi Jesuh Khrih chan i BC chan ah khin phaisa pian han khi Kawl nih an ngei hlan an rak i cang min si. Asinain Kawl siangpahrang nih an siangpahrang Maharaja Tamara an tlaih Budo Phaya nih mu. I kha khan kum zahnih leng Kawl nih sal i a tuah hna tikah atu independent an care maw freedom an care mi ah hin ṭha tein zaangfak cu an si ve. Anmah nih ṭha tein kan kom thiam hna selaw anmah le kanmah hi ṭha tein i bawm mu selaw atu ralhrang kan teinak zong zong anmah ca zong a ṭha hnga. Asinain atu bantuk thiam lo buin kanmah kha challenge tuah bantuk zeiral lo bantuk in an kan tuah si ahcun an ca a fak le cucu anmah ca zong ah Kawl holh in a leh piak mi hna khan CB hrui hoi ko pawl nih khan va leh piak te hna selaw a leh piak mi hna kan chim an leh piak lengmang ko hna cu va leh piak te hna selaw kei van ka leh piak huam hna lo i Zakhain pawl kha an thiam si ahcun lulazi zong an hmuh khawh. Asinain an thiam lo i kanmah zei rel lo phun in Palewa kan ram ti phun in ki nation an kan tuah si ahcun an fak lai. An tuahmi an ong men lai lo. I zeicah cun chimmi cu kan lung aa rual taktak i rian kan ṭuan tak cu ral tuk zongah atu Kawl ralkap zinran 40 50 a rami te hna ko minung 40 50 nih kan kham hna i kan hrawh dih ko cu. Hakha le Falam kar kha mu. Atu zong cu 800 an ra. Tam lak te an thi. An rak i chap lengmang. Atu i ve ah taingen ah mu. I kha vialte kan ral tuk nak kha kan ral tuk lio si tiah thla tu i cam piak ko si. Ral tuk lio cu mah lam ah i fak len le khi i porhlaw len kha a hau theng lo. Thla tu khi cam u selaw ral a dih tikah aho nih dah ral tei timi cu kan thei ko lai. Atu tiang ah a ngaingai te cun Chinmi ralkap nunnak a liammi hi Pathian nih kan zaangfah i kan tlawm ngai cu. A dang miphun nunnak liammi hi an tam cu kha bantuk kan miphun mi tlawmte kan si tikah minung zong sem kan i rel hau. Ka ral tha ai pat annih cu an tuah khawh ti vung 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 ti nunnak hi Pathian lawng nih ser khawhmi si tikah kha bantuk tiang kha ral kan tu ko lai nunnak cu kan pek ko lai asinain sullam ngei te kan pek ding ah khakha CNA ralbawi pawl nih CNA hruaitu pawl nih an thiam tuk. Cun atu tahchunhnak ah leilet te hna an rak kan kham cu mi tlawmte an si ziah nan pah hna lo an ti. Zeizah kan pah duh hna lo federalism kan timi cu kha si. Kan pu Zing Cung hi America kum 20 leng ummi si. America federal system hi ṭha tein a theih human right theih democracy upatmi si tikah kha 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 bantuk kha federal a khun a si atu bottom up kan timi atu CNDF CNO pu an neme chung kan va kal tikah CDF neme a si tikah CNF kan ṭhawng ai pat tiin duh pawi kan va kal hnawh hna lo i ṭha te a phung le a lam te kan zu mah kha federal system system ṭha taktak kan ti pengmi kan duh kan ti duh pawi kan vuh ahcun Kawl ralkap he kan i lo lai cu i kha vialte kha kan tuah cuahmah mi si mah caah cun ṭha tein a theithiam mi nih hin mi zapi nih kan thei lo caah hin khi aa khat sawsawh kan ruah an kan ruah i si a theithiam mi ca political analysis ṭha tein a thiam mi caah cun atu i an level le kan level cu aa dang ngai rih timi kha kan mipi nih vun fiang u law timi te kha chim ka duh. Pu Con ka lawm. Hello, hello, siseh. A donghnak te pakhat van in hal law law ta ning law mipi an lungfian chinchin nak ding ah khan ka van duh i Palewa cu tu i AA an luh mi hi cu thil thar si lo tuan pim pei kan pa Dr. Sui Khar nih a luhter cang hna cu tiah khakha chimmi an um a si. Mah kha nangmah zong nih khan na rak ṭialmi te kan hmuh i kha ka van hrilhfiah na mi um maw? Kha bantuk caah khan khi kanmah atu ka chimmi anmah AA lila zong an si ko lai, Kawl ralkap lila zong an si ko lai. CB kan hoi le chungah hin khi thil ṭha duh loin kan miphun ve loin ral lawng a kan sermi CNF le CC ṭhat lonak lawng a chimmi hi an um cu. Mah pawl upa pipi zong an i tel cu. I khi pawl nih khan khi CNF te kha chia se tiah Palewa cu Dr. Sui nih pe i kut ah cu a pek cu hei ti bantuk. Aho hmanh nih ram pakhat le hmunhma pakhat kha a phoisi pakhat CNF zong nih peknak nawl kan ngei lo. Indigenous right kan mipi vialte people supremacy ti si mipi vialte i nawlngeihnak taktak khi tu i federal democracy a zulmi kan si tikah anmah kut ah kan chiat i ima ta cun minung pakhat zong nih pe kho lo phu khat zong nih kan pe kho lo kha bantuk phun kha khi zeihmanh a thei lomi level kan si caah khan kha bantuk phun kan zumh kan tialmi a tialmi pa hrim ka zeihmanh thei lomi pa si i a si caah khan news nan rel a can nan pek ahcun CNF nih kan chimmi Chinlung media ngai u kan timi cu si. I the Chinland Information mu Chinland Information kha bantuk Pu Than nih chimmi ngai u Pu Boi Lian Mang chimmi ngai u Pu Tha Hei chimmi ngai u kanmah kan chimmi ngai u kha bantuk lawng kha a hmaanmi si lai leval ummi Pu Du Cung le keimah kan chimmi bantuk hi rak kan ngai u timi kha mah cun peknak nawl kan ngei lo. Ma cun atu i an population hrim khi Palewa ram cu Zakhain cu population khi 15% lawng si cu 15 lawng si cu 85 cu kanmah kan si cu. Kan tuanbia hrim ah khi atu zan cu chim zan dang tam lak te kan chim cang ca kan chim ti lo. Kan tuanbia hrim ah kan ram. Ma nihin zong ah Palewa upa pawl hi chuncaw kan ei ti khi an lungfahnak tampi an chim. Cun atu i a cang cu amah mi mipi an lungthin fahnak i mah ca cun kan miphun pasal ṭha nusal ṭha ka si a timi ram ka do a thimi atu bantuk Palewa issue in na thin hun lo ahcun hi Palewa issue i na zeihmanh a poi lo ahcun Kha kha cu lih si. Atu bantuk Palewa mipi an hram lio i zeihmanh rel lo i Palewa a hremtu hna he naa komh si ahcun kha kha cu khi tesapho taktak na si mi ṭhalo taktak na si ti kha kan zapi nih kan thei ding kha si. I cucu a fawinak a fiannak in a vun chim ka duh. Ka lawm. Elo elo si kan lawm tuk. Si na chimmi bak ka si ko. Ka bantuk a chimmi um si zong ah minung pakhat nih ram pakhat pek khawhnak nawl nei lo i sinem zong nih pek khawhnak nawl nei lo na timi kha bia ngai si. Ka bantuk an chim tikah a rak zum tawk zong kan pudu chimmi ma si ho me ho chimmi me Laimi hi cu a chim ngammi nu ma cun a zum mi hin rak um ve te si lengmang le ka ti khan hi cu a si awk si lo ti theih ko bu zong i a rak zum i rak aupi mi kan um ve tawn cah khan kan pale nih nan van chim fian kha ṭha ka ti cah kan hal chinchin mi si. Siseh law donghnak lei kan pan i kan pudu nih caan van la selaw update ding van update pah in siaherhmi van chim in a donghnak van kan tuah piak ding van sawm lai. Ah, John Lian kai lawm. Caan sau nawn tling nawn tein Pu Den bia va kan ruah khawh i kan i lawm. Tuchun ah tuzing ah hmunkip te zong kan far le nan lan ṭhalo bu in heh tiah nan rak ṭhu i kan i lawm ti kha van chim ka duh. Tuzaan ah hi sunglawi ngai in Sanzi hi tlang kan au chiar te dong lo tein thazaang na kan pek lengmang caah kan i lawm ti kha van langhter ṭhan ka duh. Sanzi 50 tuzaan na rak ruatmi tlamtling tein kan hmuh. Lensing Chin Baptist Church dollar 2000 nan kuatmi tlamtling tein kan hmuh. Midland Texas Vanṭek caah dollar 6000 nan kuatmi tlamtling tein kan hmuh. Tuchun tiang i Khrihfabu a pemi te kha ka van langhter ta ko rih lai mu zaangfah tein. Emmanuel Lai Baptist Church dollar 15000, Waterloo Chin Baptist Church dollar 3000, Sing Louis dollar 12400, Phoenix Khrihfabu 15200, Milwaukee 11300, Amarillo 6760, Chin Baptist Church Kentucky dollar 3000, Cincinnati, Ohio 5500, Cucun Utah Senthang Baptist Church 8000, Calvary Chin Baptist Church Kentucky 5000, Lai Christian Church Moline East 5000, Indiana Senthang Baptist Church dollar 500, Midland Chin Baptist Church dollar 40000, Fat Chin Baptist Church of New Bend dollar 3000, Chicago Chicago Baptist Church Illinois dollar 5000, Lancaster Chin Baptist Church Pennsylvania 1500, Syracuse Baptist Church New York 5000, Chin Baptist Church Marshall Thawng 10000, Omaha Chin Baptist Church 5000, Albany Chin Baptist Church 1000, Colorado Chin Baptist Church 15000, Georgia Senthang Baptist Church 5000, Arizona Chin Arizona Chin Church 5000, Chin Revival Baptist Church Nebraska 7000, Detroit Chin Baptist Detroit Chin Emmanuel Baptist Church 10000, Indiana Chin Baptist Church dollar 100,000, Nebraska Chin Baptist Church 3000, Detroit Chin Baptist Church 10000, El Baptist Church 24800, Dallas Chin Baptist Church 25000, Emmanuel Chin Baptist Church Ohio 80000, Lautu Baptist Church of Jacksonville 500, Zophei Baptist Church 20000, Indiana Zion Baptist Church 5000, Springfield Chin Community Church 10000, Emmanuel Farm Baptist Church 2000, Agape Baptist Church 30000, Texas Chin Baptist Church 20000, Phoenix Chin Baptist Church 15000, Georgia Lautu Baptist Church 1000, Chin Evangelical Baptist Church 50000, Calvary Chin Baptist Church Texas 3000, Charlotte Lautu Baptist Church 2000, Lansing atu Lansing i kha 2000 te kha van update khawh mi van si seh law khua hei van update law law ta la a ruang cu kan pek kan au caan a ngai lomi nan um caah khan update ṭhan lengmang kan duh. USA Dau Chim 14200, Lunghau 7500, Tlangkhua 16550, Thantlang Tufa 32700, Hmawngtlang Foundation 10000, Nabual USA 12700, Aibur USA 15.